Zoé. C'est moi, Zoé. Je suis Zoé. Et toi, c'est comment ton prénom? Moi, je suis Zoé. C'est moi, Zoé. Mais toi, comment tu t'appelles? Mais c'est moi, Zoé. Toi, comment Zoé? Attends, je suis pas une fille, moi. Je suis un garçon. C'est pas moi, Zoé. C'est toi. On a plus de pas Zoé. Zoé, regarde bien devant toi. Parce que Zoé. Zoé. Ah, Zoé. Tu vas avoir tellement peur. Tu vas avoir tellement peur. Tu vas avoir tellement peur que tu vas faire pipi dans ta culotte. Tellement tu vas avoir peur. Zoé, ne bouge pas, regarde bien devant toi. Est-ce que tu as peur des animaux? Non. Parce que je vais me transformer en un animal et je vais te faire... Bouge pas. Zoé n'a pas eu peur. Elle est très courageuse. On peut la dire bien fort.